أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليك. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليك. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشاء لم يكن. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد قال: ada pula yang lain apabila mereka masuk sahaja ke pasar atau pekan, hati mereka penuh dengan Allah yang Maha Agung dan Indah, dengan kasih sayang kepada penduduk yang ada di situ. Kerana perasaan kasih sayang ini, pandangan mereka tidak langsung tertumpu kepada barang-barang kepunyaan penduduk pasar atau pekan itu dan barang-barang di hadapan mereka. Orang-orang ini semenjak masuk ke pasar atau pekan itu, hinggalah keluar darinya, tetap dalam sembahyang atau perhubungan dengan Allah dan memohon kepada Allah perlindungan dan mendoakan penduduk-penduduknya dengan rasa kasih sayang. Hati mereka memohon agar penduduk pekan atau pasar itu diberi kebajikan dan dijauhkan kedurjanaan. Tidaklah putus-putus mereka memuji Allah kerana kurniaannya dan nikmatnya itu. Orang-orang seperti ini digelar pengawal kerohanian bagi sesuatu pekan atau bandar dan hamba-hamba Allah. Kamu boleh juga menggelar mereka sebagai orang-orang yang memiliki ilmu ma'rifah dan abdal dan orang wara' dan yang mengetahui yang nyata dan yang gaib, dan orang yang dicintai Allah dan matlamat terakhir dari Allah, dan khalifah Allah di atas muka bumi, duta Allah, menjalankan yang baik, kenyataan yang manis, orang yang dapat bimbingan ke jalan yang lurus dan benar, dan pembimbing kerohanian. Inilah kekasih Allah. Moga-moga Allah melimpahi rahmat dan nikmatnya kepada orang-orang seumpama ini dan sesiapa sahaja yang menghadapkan wajahnya kepada Allah dan mereka yang mencapai puncak ketinggian kerohanian. Kemudian kata musannif syarahan yang ke-73. Kadang-kadang Allah memberitahu kepada walinya tentang kesalahan seseorang lain, sama ada berkenaan perkataan, perbuatan, fikiran atau niat seseorang itu. Oleh itu Allah masukkan ke hati walinya itu rasa ingin mempertahankan keagungan dan kedaulatan Tuhannya, nabinya dan agamanya. Api kemarahan zahir dan batin mereka makin meluap-luap dengan perasaan hendak membela Tuhannya, nabinya dan agamanya.
Macam mana kesenangan dapat dirasai jika penyakit masih ada zahir dan batin? Dan macam mana tauhid dapat dicapai jika masih ada kecenderungan untuk mempersekutukan Allah yang boleh membawa kepada kufur dan menjauhkan seseorang itu dari Allah? Dan bukankah ini sikap yang dipunyai oleh musuh, iaitu iblis yang dilaknati Allah? Dan sikap yang dipunyai oleh orang-orang munafik yang bakal akan dicampakkan ke neraka yang paling bawah dan kekal di dalamnya. Maka oleh itulah Allah menzahirkan melalui lidah wali-walinya tentang kepalsuan mereka itu, tentang kejahatan perbuatan mereka itu, dan betapa bohongnya kata-kata mereka itu yang mengatakan mereka mempunyai peringkat kerohanian orang-orang yang benar, yakni siddiqin. Dan sikap mereka hendak melawan orang-orang yang fana dalam takdir Allah dan mengatakan yang mereka objek yang terakhir bagi Allah. Alhamdulillah, kita sambung lagi pengajian kita, muzakarah kita merujuk kepada syarahan yang ke-72. Dan semoga kita tidak tersasar fahaman. Kita sedang belajar berkaitan dengan bagaimana menghadapi keadaan-keadaan ataupun situasi-situasi yang bersifat keramaian, yang tidak merosakkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, ya. Kerana pada kebanyakan keramaian, ambil kerusi, mana kerusi? Kerusi itu. Kerana pada kebanyakan keramaian, ya. Pada kebanyakan keramaian cenderung kepada merosakkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, ya. Pada kebanyakan keramaian. Boleh fahamkah? Nah, kebanyakan keramaian Mimi merosakkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, ya. Cuma ada sedikit keramaian yang akan menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, contoh sedikit keramaian yang akan menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala adalah majlis-majlis zikir, majlis-majlis ilmu, ya, majlis-majlis yang bercakap tentang kebesaran dan keagungan Allah Subhanahu wa taala. Nah, adapun lain daripada keramaian sebegitu, semuanya akan mencenderungkan kita, ya, akan membawa kita, mengheret kita, seterusnya rosak hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, pada sisi orang-orang rohaniah, pada sisi ahli-ahli kerohanian, itu merupakan sesuatu yang sangat berbahaya, ya. Sesuatu yang sangat berbahaya. Nah, mudah-mudahan kita termasuk di dalam orang-orang kerohanian itu, ya. Orang-orang kerohanian adalah orang yang sentiasa menjaga hubungan mereka dengan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan, ya. Okey. Jadi musannif Maulana Mursyid Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala telah membentangkan kepada kita beberapa keadaan, ya, langsung maupun tidak langsung. Nah, daripada kita baca, daripada kita bincangkan syarahan yang ke-72 ini, 3 keadaan sudah yang kita bincangkan, ya. Ada 3 keadaan sudah, dan sekarang kita mau masuk keadaan yang keempat, ya. Keadaan-keadaan yang tidak merosakkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala ketika kita berada di dalam keramaian apapun, ya. Karena keramaian itu boleh jadi kita terpaksa terlibat kerana mencari keperluan kita, begitu kan? Nah, apapun keadaan, mencari keperluan atau apapun keadaan, nah keadaan itu tidak merosakkan hubungan kita dengan Allah SWT apabila kita berada di dalamnya dengan cara-cara, kaedah-kaedah, metod-metod yang diajar oleh Maulana Mursyid kita Abdul Qadir Jailani rahimahullahu ta'ala. Jadi 3 sudah kita belajar,
Dan malam ini kita sambung, ya, kita sambung lagi. Nah, ini mungkin keadaan yang keempat. Sehingga kata musannif rahimahullahu ta'ala, ada pula yang lain. Nah, ada pula yang lain. Nah, keadaan lain. Orang-orang kerohanian berada di dalam keramaian-keramaian. Ya, meskipun keramaian itu bercampur aduk, bercampur baur. Nah, tetapi keramaian itu tidak merusakkan hubungan mereka dengan Allah Subhanahu wa taala. Apabila mereka masuk sahaja ke pasar, pasar adalah gambaran keramaian, ya. Atau pekan. Apabila masuk saja mereka ke pasar ataupun ke pekan, itu sebagai gambaran keramaian, hati mereka penuh dengan Allah yang Maha Agung dan Indah. Nah, hati mereka, orang-orang kerohanian itu, penuh dengan Allah yang Maha Agung dan Indah. Dalam arti kata yang lain, nah, pengaruh kebesaran Allah Subhanahu wa taala menguasai akal dan hati mereka, menguasai rohaniah mereka. Nah, ya. Ada pula yang lain, apabila mereka masuk sahaja ke pasar atau pekan keramaian, hati mereka penuh dengan Allah. Hati mereka penuh, dikuasai, dipengaruhi. Ya. Hati mereka penuh, dikuasai, dipengaruhi dengan Allah. Dipengaruhi dengan Allah yang Maha Agung dan Indah. Kebesarannya. Yang kemarin kita sebutkan. Jalal, Jamal, Jalalat, Jamalat. Ya. Nah, hati mereka penuh dengan Jalalat kepada Allah. Hati mereka penuh dengan Jamalat kepada Allah. Hati mereka penuh dengan Kamalat kepada Allah Subhanahu wa taala. Akal dan hati mereka tidak dipengaruhi oleh yang lain. Nah, sekalipun yang dia lihat itu amoy-amoy. Sekalipun yang dia lihat itu PA-PA. Sekalipun yang dia lihat itu benda, ya, sekalipun yang dia lihat itu hal, perkara. Nah, semua itu tidak mempengaruhi rohaniah mereka. Nah, itu kan? Masya Allah. Nah, mereka di situ siapa? Mizi dan Anjung. Masya Allah. Hati mereka penuh dengan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Penuh dengan keagungan Allah Subhanahu wa taala. Mizi, Anjung, Jul dan Baqil. Subhanallah. Kemudian dengan kasih sayang dan selain daripada hati mereka dipenuhi, dipengaruhi dengan Allah yang Maha Agung dan Indah, ya. Hati mereka juga dipenuhi dengan kasih sayang kepada penduduk yang ada di situ. Nah, kasih sayang kepada penduduk yang ada di keramaian itu. Kasih sayang kepada penduduk yang berada di keadaan keramaian itu. Nah, kasih sayang di situ kalau diterjemah mudah berarti kesian. Dengan penuh dengan rasa kesian kepada orang-orang yang lara. Penuh rasa kesian kepada orang-orang yang lalai. Penuh dengan rasa kesian kepada orang-orang yang mungkin bercanggah dengan Allah Subhanahu wa taala. Penuh dengan rasa simpati, begitu kan? Fahamkah? Nah, bukan membenci. Nah, apalagi kosong, ya kan? Kerana perasaan kasih sayang ini, nah kenapa perasaan kasih sayang itu? Apa kena mengena dengan perasaan kasih sayang? Kerana perasaan kasih sayang ini, pandangan mereka tidak langsung tertumpu kepada barang-barang kepunyaan penduduk pasar atau pekan itu. Nah, kerana adanya rasa kasih sayang di dalam rasa dan perasaan mereka, di dalam rohaniah mereka. Nah, kalau mereka di situ Mizi, Anjung, Baqil, Jul, ya, kerana tidak ada perasaan, kerana ada di dalam rasa dan perasaan mereka kasih sayang. Nah, mereka tidak langsung tumpu kepada barang kepunyaan penduduk. Mereka bukan fokus kepada barang, ya. Tetapi mereka tumpu kepada, mereka lebih cenderung kepada kasihan kepada orang-orang yang lalai, kepada orang-orang yang lara, ya. Nah, itu.
Allah. Ini Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, ya. Ini sebenarnya syakhsiyah, ini sebenarnya kepribadian baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, ya. Pada sisi yang umum, baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam memandang orang-orang Quraisy yang memusuhinya dengan pandangan kasih sayang, bukan pandangan membenci. Tahukah? Nah, hal ini juga kita perlu belajar, melihat orang yang salah, orang yang melakukan kesalahan dengan pandangan kasih sayang, bukan pandangan membenci, ya. Nah, kalau kita memandang mereka dengan kebencian, kita tidak mempunyai ruang untuk mengajak mereka kepada kebaikan. Nah, itu sangat jelas, betul kan? Jika kita memandang orang-orang yang melakukan kesilapan, kesalahan dengan pandangan yang penuh kebencian, nah kita tidak mempunyai ruang untuk mengajak mereka, memimpin mereka kepada kebaikan. Nah, jika kita memandang mereka dengan kasih sayang, nah di sana kita mempunyai ruang yang sangat luas untuk mengajak mereka, membimbing mereka kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu merupakan sebahagian daripada amalan baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan diwariskan kepada sahabat-sahabat, tabi'in, tabi'in dan para generasi kemudian yang membawa risalah baginda sallallahu alaihi wasallam, ya. Nah, jadi pelajarannya agak umum di sana. Ya, kita perlu mengutipnya, ya, dan memandang orang lain meskipun dalam keadaan buruk, laku dan sebagainya dengan pandangan kasih sayang, bukan kebencian. Ya. Nah, nantinya kalau ada yang tersilap, nah kita pandang dengan kasih sayang. Kembalilah kepada Allah, ya, begitu. Okey. Orang-orang ini katanya, orang-orang ini mereka yang kita sebutkan tadi, Mizi, Anjung, Bakil, Jul, ya. Semenjak masuk ke pasar atau pekan, ai keramaian, semenjak masuk ke pasar atau pekan, ai keramaian, itu hinggalah keluar darinya, hinggalah keluar dari keramaian itu. Mereka masuk sehingga mereka keluar daripada keramaian itu, tetap dalam sembahyang. Nah, sekarang datang lagi, muncul lagi istilah baru, sembahyang dalam pasar. Jangan? Nah, tetap sembahyang. Jadi masuk ke pasar tadi, masuk ke dalam keramaian tadi, sehingga keluar, masuk dari masuk sehingga keluar. Nah, tetap dalam sembahyang. Nah, di sana Walid ajar dulu, ada dua sembahyang, dengan satu sembahyang jasmania dan satu lagi sembahyang ruhania. Sembahyang yang dibangsakan, dikaitkan dengan jasmania, dan sembahyang yang dibangsakan dan dikaitkan dengan ruhania. Nah, adapun sembahyang yang dikaitkan dengan ruhania, sifatnya daimun. Sifatnya daim. Ada dalam Al-Quran itu. Macam mana bunyi ayatnya? Sembahyang yang sifatnya sentiasa, berarti sentiasa sembahyang. Macam mana bunyi ayatnya? Alladzina hum ala salatihim daimun. Bunyi macam tu ke ayatnya? Ada tak? Ada kan? Baca tak? Surah berapa, ayat berapa? Mereka sentiasa dalam keadaan sembahyang. Surah-surah akhir saja, sama ada juzuk 29 atau 30. Okey, dua. Baca salah satunya. Daimun. Anak yang daimun. Khasyi'un itu merujuk kepada khusyuk. Walladzina hum ala salatihim daimun, kan? Nah, ada perkataan daimun. Ada dua tempat dalam Al-Quran. Ya. Daim artinya selamanya. Daimun artinya selamanya, sepanjang masa. Nah, mereka di atas salat selamanya. Mereka di atas salat sepanjang masa. Nah, salat selamanya, salat sepanjang masa itu terkait dengan rohaniah. Salat rohaniah.
solat yang bangsa rohaniyah. Jelaskah? Fahamkah? Nah, solat yang bangsa jasmaniyah terikat dengan 13 rukun. Nah, ada qaulinya, kan? Ada fi'linya. Gitu kan? Adapun solat rohaniyah tidak terikat dengan 13 rukun itu. Solat rohaniyah adalah ikatan, tambatan akal dan hati kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Selama mana akal dan hati kita terikat, tertambat teguh dengan Allah Subhanahu wa taala, nah, itu dikaitkan dengan salat rohaniyah. Nanti kita belajar panjang lagi. Oke, kita baca saja di sini. Orang ini, Namizi, Anjung, Jol, Bakil, semenjak masuk ke pasar, ke pasar atau pekan. Semenjak masuk ke pasar atau pekan, ke dalam keramaian-keramaian. Hinggalah keluar darinya, sampai mereka keluar. Tetap dalam sembahyang, tetap dalam keadaan rohaniyahnya, akal dan hatinya berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kemudian atau di sana. Atau perhubungan dengan Allah. Nah, hati mereka, akal dan hati mereka berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan memohon kepada Allah perlindungan, di mana apabila akal dan hati mereka berhubungan dengan Allah, sentiasa saja mereka memohon perlindungan. Ya, mereka memohon perlindungan dari Allah. Ya Allah, lindungi kami daripada sesuatu yang merusakkan kami. Lindungi hati kami, lindungi akal kami. Nah, begitu keadaannya ketika berada di dalam keramaian-keramaian itu. Nah, jadi syukur alhamdulillah Mizi, Anjung, Bakil, Jol langsung tidak terpengaruh dengan keramaian-keramaian itu. Kan? Nah, masuk mereka mencari keperluan-keperluan mereka dalam keadaan hati mereka penuh dengan kebesaran Allah. Itu kan? Dalam keadaan merasa kasihan kepada orang-orang yang berada di keramaian-keramaian itu. Ada yang lalai, ada yang begitu, ada yang begini. Ya kan? Nah, mereka kemudiannya keluar daripada keramaian-keramaian itu pun dalam keadaan perhubungan, masuk dan keluar mereka dalam keadaan perhubungan mereka dengan Allah Subhanahu wa taala tetap bagus, tetap baik. Begitu, masya-Allah. Dan memohon kepada Allah perlindungan, serta mereka sentiasa memohon perlindungan dari Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena yang boleh memberikan perlindungan hanyalah Allah terhadap rohaniyah kita. Ya kan? Dan mendoakan, nah itu, dan mendoakan penduduk-penduduknya, bahkan bukan saja hubungan mereka dengan Allah, ya, bahkan mereka mendoakan penduduk-penduduk. Nah, berarti orang-orang yang terlibat dalam keramaian-keramaian itu dengan rasa kasih sayang. Nah, di sana yang kita sebutkan itu adalah amalan baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, ya. Baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam memandang siapapun dengan kasih sayang. Apalagi orang-orang yang mau taat dan patuh kepada Allah Subhanahu wa taala, gitu kan? Yang tidak taat, yang bermaksiat, yang derhaka, yang bercanggah, yang musyrik, yang kafir, yang apa pun Nabi sallallahu alaihi wasallam pandang mereka dengan penuh kasih sayang. Nah, boleh faham tak? Subhanallah. Hati mereka memohon, hati mereka, nah ini kalau subjeknya Mizi, Anjung, Bakil, Jul, ya, orang-orang ahlillah ini, ya. Hati mereka memohon agar penduduk pekan atau pasar itu diberi kebajikan, ai petunjuk. Nah, kerana kebajikan yang paling aula adalah petunjuk Allah Subhanahu wa taala. Hati mereka memohon agar penduduk pekan atau pasar, ai keramaian itu diberi kebajikan, ai petunjuk, dan dijauhkan kedurjanaan, dan dijauhkan dari kemudaratan.
Nah, seperti Nabi kita SAW mendoakan penduduk Taif, ya. Allahumma hadi qaumun fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, berilah petunjuk kepada kaum ini, penduduk-penduduk Taif yang mencederakan baginda Nabi SAW. Nah, ketika malaikat Jibril datang, turun kepada Nabi, wahai Muhammad, mintalah kepada Allah, mohonlah kepada Allah. Nescaya aku akan angkat bukit Taif ini hempap di kepala mereka. Nah, Nabi SAW menahan, jangan wahai Jibril. Menadah tangan baginda Nabi dan berdoa kepada Allah. Allahumma hadi qaumun fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, berilah petunjuk kepada kaum ini karena mereka tidak mengetahui. Nah, di sana ada gambaran betapa Nabi kasih kepada penduduk Taif itu. Gitu kan? Nah, bukan saja mendoakan, bahkan baginda Nabi SAW kasih kepada penduduk Taif itu. Sekalipun mendatangkan kemudaratan dan kecederaan kepada baginda Nabi SAW. Nah, begitu kan? Allah, kita perlu belajar sunnah ini. Kenapa? Nah, kalau Walid sendiri pun, orang mendatangkan kemudaratan pada Walid. Nah, Walid tampar dia. Kan? Bukan saja tampar apa, ku pusing, ku pijak-pijak lagi. Tahukah? Nah, kenapa dia mendatangkan kemudaratan kepadaku? Sedang baginda Nabi tidak begitu, Pak. Mendoakan dia kepada orang yang mendatangkan kemudaratan kepada dia. Nah, ini berarti Nabi kita SAW dalam hatinya penuh kasih sayang, ya, kepada apa? Kalau di sini terkait dengan keramaian kita sebutkan. Nah, secara umumnya terkait kepada hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala. Allah, tidaklah putus-putus mereka. Nah, tidaklah putus-putus berarti tidak berhenti. Akal mereka, hati mereka tidak putus-putus. Akal mereka, mizi, anjung, baqil dan jul. Tidaklah putus-putus memuji Allah, ya, memuji Allah kerana kurniaannya dan nikmatnya itu. Nah, terus-terus mereka memuji Allah SWT, sekalipun dalam keramaian yang berbagai-bagai, gitu kan? Nah, artinya apa? Artinya mereka tidak lagha, artinya mereka tidak lalai dalam hubungan rohaniah mereka dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Sebaliknya, kalau kita masuk saja ke keramaian-keramaian, lupa semua kita. Syok tengok orang, syok tengok benda, syok dengan keadaan, syok dengan hal. Betul kan? Lupa semuanya. Lupa urusan kita dengan Allah. Lupa hubungan kita dengan Allah SWT. Itu kemungkinan-kemungkinan. Tapi syukur kita kepada Allah. Mizi, anjung, aqil, baqil dan jul. Bagus-bagus saja keadaannya. Alhamdulillah. Ya Jul, Alhamdulillah. Ini cerita mungkin akan datang. Yang telah berlalu, kau masuk pasar pagi itu saja, kau lingkup sudah. Kan? Kau pergi pasar pagi saja, mau beli nasi lemak saja, kau rusak sudah. Mau beli kuih saja, kau rusak sudah. Mau beli sayur saja, rusak sudah. Beratur di belakang orang mau bayar itu, kau lihat-lihat saja dia. Rusak sudah, misalnya kan. Allah, ya Allah. Mudah-mudahan Allah mengampunkan kita semua. Ya. Orang-orang seperti ini, kata musannif, orang-orang seperti ini digelar pengawal kerohanian. Nah, orang-orang yang keadaannya seperti kita sebutkan tadi, seperti mursyid kita, Maulana Mursyid kita sebutkan tadi. Nah, orang-orang seperti ini digelar pengawal kerohanian. Pengawal ai penjaga. Penjaga kerohanian bagi sesuatu pekan atau bandar, ai tempat. Pengawal kerohanian bagi sesuatu pekan atau bandar, ai tempat. Nah, begitu. Dan hamba-hamba Allah. Mereka adalah hamba-hamba Allah yang mengawal, menjaga kerohanian. Ya. Nah, kalau kita sebutkan bahawa hamba-hamba Allah yang menjaga, mengawal kerohanian ini tidak banyak. Ya. Tidak banyak selama-lamanya. Nah, hal yang sama terkait dengan hak dan batil itu. Hak itu tidak banyak. Ataupun batil itu lebih banyak daripada hak. Gitu kan? Nah.
Jadi sama saja, orang yang mengawal kerohanian itu tidak banyak. Yang banyaknya adalah laghah. Yang banyaknya adalah kerohanian yang tidak terkawal dan kemudiannya menjadi rusak. Adapun orang yang menjaga kerohanian, menjaga rohaniah, nah itu sedikit. Sangat sedikit. Nah, mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan orang yang menjaga rohaniah itu. Sekalipun kita penuh dengan kekurangan dan sebagainya, moga-moga kita termasuk orang yang mengawal, menjaga rohaniah kita sendiri. Mengawal, menjaganya supaya tidak terlibat dengan sesuatu yang merusakkan rohaniah kita dan melalaikan kita dari berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Apalagi kita dengan penuh sedar diri. Kita dengan penuh sedar diri, keadaan kita, perjalanan kita untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Tujuan kita, matlamat kita untuk mencapai kesempurnaan hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, semua ini menuntut kita lebih berhati-hati dan mengawal kerohanian kita. Itu kan? Menjaga kerohanian kita. Nah, jangan kita main hentam saja. Okey. Kamu boleh juga menggelar mereka. Kamu di sini berarti kita. Kita yang banyak, kita yang umum. Kamu boleh juga menggelar mereka. Nah, mereka itu adalah ahlillah. Mizi, Jul, Maqil dan Anjung. Kamu boleh juga menggelar mereka ahlillah ini, orang-orang kerohanian ini, sebagai orang-orang yang memiliki ilmu ma'rifah. Nah, boleh saja menggelar mereka ahli ma'rifah. Nah, ini adalah gelar-gelar yang pernah digunakan oleh para ulama kepada orang-orang ahlillah itu. Nah, kalau kita ada ahlillah 4 orang. Kan? Masya Allah. Nah, aku berdoa saja Jul untuk anak-anakku. Begitu kan? Mereka sebagai, kamu boleh juga menggelar mereka sebagai orang-orang yang memiliki ilmu ma'rifah. Nah, dhabit ai ahlil ma'rifah. Nah, itu istilah yang nanti mungkin kita jumpa di dalam kitab-kitab lain. Contohnya dalam kitab Adabun Nufus, musannifnya menggunakan istilah ahlil ma'rifah. Jadi ahli ma'rifah itu adalah orang-orang kerohanian. Adalah orang-orang yang menjaga rohaniah mereka daripada lalai, daripada rusak hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, selain daripada digelarkan kepada mereka ahli ma'rifah, juga digelarkan kepada mereka abdal. Nah, ini satu sisi lain, Mbak. Istilah abdal ini digelarkan kepada mereka oleh orang-orang rohaniah, bukan orang awam, bukan orang banyak. Jadi istilah abdal itu lazim digunakan oleh orang-orang rohaniah terhadap orang-orang rohaniah lebih tinggi. Faham kah? Nah, jadi di sini Mizi, Anjung, Maqil, Jul, jangan kau gunakan istilah ini. Dan kami pun tidak akan menggunakan istilah ini untuk Anjung, Mizi, Jul dan Maqil. Nah, kerana ini istilah orang-orang rohaniah yang lebih tinggi, begitu kan? Jadi kalau untuk Anjung, Mizi, Maqil, kami guna istilah ahli ma'rifah saja memadai sudah. Begitu kan? Nah, ahli ma'rifah itu sama istilahnya dengan ahlillah, sama istilahnya dengan ataupun ahli kerohanian, orang-orang rohani, sama istilahnya saja. Dan boleh juga digelarkan orang wara'. Nah, itu pun kita biasa dengar kan? Boleh juga digelarkan sebagai orang wara'. Wara' artinya apa? Mizi. Kata Arab, wara'un artinya apa? Ajar sudah. Walid ajar kamu orang tahun lepas. Tarikhnya aku tidak ingat. Nah, siapa tahu? Wara' mananya apa? Yang belajar tahu, yang tidak belajar tidak akan tahu. Apa Mizi? Betul bah. Orang-orang yang wara' adalah orang yang berjaga-jaga daripada terlibat dengan perkara yang haram dan syubha. Begitu. Itu dipanggil wara', dipanggil ahli wara'.
Ya kan? Nah, istilah itu juga digunakan oleh para ulama selain daripada ahli ma'rifah yang kita sebutkan tadi. Jadi sangat berjaga-jaga, gitu kan? Warak dia apabila dia berjaga-jaga daripada satu yang haram. Nah, mizi, anjung, makil, jul, sangat menjaga diri mereka daripada sesuatu yang haram. Pandang pun tidak. Masya Allah. Gitu kan? Nah, jika terpaksa memandang pun, nah tidak masuk ke akal, tidak masuk ke hati. Kan mizi kan? Nah, begitu, bang. Setakat pandang zahir saja. Tidak terpengaruh langsung. Bangkil kan, bangkil? Tidak terpengaruh langsung kan? Allah, Masya Allah. Alhamdulillah. Begitu. Nah, itu apa? Orang warak ataupun ahli warak. Ya. Lagi dan, apa lagi? Boleh juga digelarkan mereka dengan dan yang mengetahui yang nyata dan yang gaib. Nah, boleh juga digelarkan mereka ahlul ilmul ahlul ilmu apa istilahnya? Mengetahui yang nyata dan yang gaib itu. Ahlul ilmu syahadah wal gaib. Nah, ada istilahnya itu. Ahli-ahli pengetahuan ataupun orang-orang yang diberi pengetahuan perkara nyata dan perkara gaib. Tetapi ini jarang digunakan. Perkataan ini jarang digunakan. Apalagi gelar. Dan orang-orang yang dicintai Allah. Nah, boleh saja digelarkan orang-orang yang dicintai Allah. Nah, istilahnya adalah ahlillah. Kita sebut sudah. Dan matlamat terakhir dari Allah. Yang lain menyebutnya mereka adalah matlamat terakhir daripada Allah. Nah, ada yang menyebutnya begitu. Tapi istilah ini jarang. Ya. Lagi, dan khalifah Allah di atas muka bumi. Nah, ada juga gelar seperti itu. Ya. Mereka adalah khalifah Allah di atas muka bumi. Ada yang lain menyebut duta Allah. Yang lain menyebutnya menjalankan yang baik. Mereka adalah orang menjalankan yang baik. Ataupun kenyataan yang manis. Ini istilah-istilah gelarannya. Orang yang dapat bimbingan ke jalan yang lurus dan benar. Dan pembimbing kerohanian. Nah, ada kalanya digelar juga mereka adalah pembimbing kerohanian. Nah, pembimbing kerohanian itulah disebut murabbi. Ya. Pembimbing kerohanian itu disebut murabbi. Nah, ini apa? Ini istilah-istilah yang digelarkan, dijolokkan kepada orang-orang yang, kalau tadi kita sebut apa? Orang-orang yang rohaniahnya, akal dan hatinya sentiasa berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, atau istilah spesifiknya yang kita sebutkan tadi, orang-orang yang salatud daim. Orang-orang yang salatud daim, orang-orang yang sentiasa bersalat. Sentiasa merujuk kepada rohaniahnya. Sedangkan jasmaniahnya salat ada waktunya, gitu kan? Inna salat kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Nah, itu salat jasmaniah. Sesungguhnya salat itu difardukan, ditetapkan kepada orang-orang yang beriman pada waktu-waktu tertentu. Nah, salat yang terikat dengan waktu tertentu, nah itu salat jasmaniah. Adapun salat rohaniah tidak terikat dengan waktu. Gitu kan? Nah, begitu. Jadi terhubung terus rohaniah mereka, akal dan hati mereka dengan Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Nah, apabila berlaku begitu, nah inilah gelar-gelar yang dijolokkan kepada mereka. Ahli ma'rifah, Masya Allah. Abdal, orang wara' ataupun ahli wara', dan banyak lagi yang kita baca di sana. Nah, itu semua gelar-gelar yang pernah dijolokkan kepada orang-orang yang punya hubungan terus-menerus dengan Allah Subhanahu wa taala. Allah, ya Allah, mudah-mudahan kita itu bukan saja mizi, anjung, jul dan baqil, tapi mudah-mudahan kita semua sebelum kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala 17 hari lagi, wahai sekalian anakku. Ya. Okey. Inilah kekasih Allah. Kesimpulannya, mereka-mereka ini adalah kekasih Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah. Ya.
kekasih Allah. Aku mau saja menjadi kekasih Allah, Jul. Ya. Tapi masa yang telah lalu rugi banyak. Walid telah melalui satu masa yang panjang rugi. Banyak masa yang rugi. Jadi kesempatan untuk menjadi kekasih Allah tidak. Wallahu alam, tidak tahu. Mungkin boleh, mungkin tidak saja. Dengan masa yang ada. 17 hari lagi apa yang boleh ku buat? Kan Mizi? Nah, masa yang panjang itu kau. Masa yang panjang itu Anjung. Masa yang panjang itu Jul. Masa yang panjang itu Makil. Makil kurang sikit lah. Kan? Nah, masa yang panjang kamu orang semua. Jangan sia-siakan. Bina hubungan yang baik dengan Allah Subhanahu wa taala. Rohaniyahnya dan jasmaniyahnya. Nah, kita belajar sudah rohaniyahnya. Kita belajar sudah jasmaniyahnya. Bina. Jangan dibiarkan berlalu masa, ya, masa belajar sudah, ya, masa terkait dengan apa? Belajar sudah itu. Walid ajar sudah kamu orang. Masa terkait dengan apa? Hal ini kalau ditanya kepada orang yang tidak belajar, mereka tidak akan tahu. Masa adalah masa adalah Fas. Kau jawab. Mau jadi menantuku, mesti alim semua ini. Masa adalah nafas. Nafas adalah hayat. Betulkah kau ni? Betul. Kau yakin? Nah, hayat adalah mamak mertuamu ada di belakang. Kau jangan main-main. Dia bagi korek saja. Betul, tidak betul, salah. Berapa salah, berapa betul dia kira, tahu tak? Hayat adalah. Nah, kasih betul bah. Kau ni macam, kau ingat buat kerabu kah? Masa adalah apa? Nah, Mimi kau Mimi. Kasih kuat bah suara kau macam di dapur itu. Ya. Betulkah Mimi? Nah, tidak. Dia kasih cakap, tidak. Nah, sekarang sila. Sila pun ada apply mau jadi menantu juga. Kemarin kau bukan minta mau jadi menantu juga kah? Bukan? Oh, okey. Masa adalah hayat. Hayat adalah nafas. Kau jangan ketawa Mizi, nanti kau pun salah pak. Dia mau pukul kau, nampak kah? Terus sila. Jangan pedulikan si Mizi itu. Masa adalah hayat. Hayat adalah nafas. Nafas adalah nyawa. Nyawa adalah hidup. Ya, itu yang betul bah. Pandai sudah sila. Nah, kau Mizi kau. Kulihat sama dengan sila ke tidak? Nah, aku sabar bah. Aku mau dengar. Tadi kau ketawa si sila. Nah, sekarang betul ke sila? Masa adalah nafas bilang dia. Nah, sila bilang masa adalah hayat. Nah, siapa betul, siapa salah sekarang? Nah, sebelum boleh tanya orang lain yang tidak kena mengena. Mangkil betul? Kau ni, kepala kau pergi ke mana Mangkil?
Oh, cari kelapa sawit. Masih awal, besok pagi baru kita fikir. Nah, siapa yang paling jelas ini? Kau kantui saja, Fas. Nah, Tapi orang selalu sebut hidup dulu. apa? Apa sebutlah? Orang selalu sebut hidup adalah nyawa, nyawa adalah nafas, nafas adalah hayat, hayat adalah masa. Nah, itu kau baca atas turun ke bawah, bawah naik ke atas tidak salah, bah. Kau mau baca atas ke bawah, bawah ke atas itu tidak salah. Yang penting kita mendapat kesimpulan bahwa masa itu terkait rapat dengan hidup kita itu sendiri dan terkait rapat dengan setiap satu yang kita sebutkan. Nah itu supaya kita nanti tahu menghargai masa, betul kan? Masa itu sangat berharga. Nah, apa harganya kita pun tidak tahu. Nah, kalau kita tahu yang kita sebutkan tadi, nah kita sendiri akan merasakan betapa masa itu betul-betul berharga. Betulkah? Rupa-rupanya masa itu adalah nyawa kita. Rupa-rupanya masa itu adalah hayat kita. Rupa-rupanya masa itu adalah nafas kita. Nah, tidak berhargakah nafas kita? Tidak berhargakah hayat kita? Nah, semua berharga kan? Nah, itulah nilai masa. Baru kita tahu, oh, masa berharga itu maksudnya. Nah, jika tidak, mana kita tahu masa berharga? Masa adalah emas. Dia tengok TV saja pagi sampai petang. Masa adalah berharga. Itu isi dia disebutkan. Nah, main game saja. Tontet, main game. Masa. Jadi ungkapan-ungkapan itu menggambarkan mereka tidak pernah tahu apa nilai masa. Betul? Nah, melainkan, nah kita memahami yang kita sebutkan tadi. Masa adalah nyawa kita. Masa adalah hayat kita. Masa adalah nafas kita. Masa adalah hidup kita. Masa adalah mati kita. Nah, dari situ baru kita akan dapat melihat betapa masa itu adalah sangat-sangat berharga. Nah, dari situ kita faham kenapa Allah bersumpah dengan masa. Wal asri, demi masa. Innal insana lafi khusr. Sungguh manusia berada di dalam keadaan rugi. Kenapa rugi? Karena mereka tidak tahu nilai masa. Jelas kan? Sudah sedar tua sudah. Sudah sedar tinggal 17 hari saja lagi. Yang lain sudah sedar kulit berkedot sudah. Betul kan? Nah, yang lain sudah sedar lutut pun mau cabut sudah. Okay? Banyak tidak sedar. Masa yang berlalu begitu panjang, nah tidak sedar. Kenapa tidak sedar? Karena mereka tidak pernah menilai masa. Faham tak? Nah. Jadi kita jangan jadi sebegitu. Kita menjadi orang yang sangat peka dengan masa. Kita menjadi orang yang sangat peka dengan masa yang berjalan dan masa yang telah berlalu. Nah, supaya kita dapat tahu, supaya kita tahu apa yang kekurangan kita pada masa yang lalu dan kita boleh bina pada masa sekarang dan akan datang. Betul kan? Nah, begitu. Nah, jangan sampai tidak tahu. Yang mau jadi menantu lagi-lagi perlu tahu. Nanti kita buat soalan khas untuk menantu. Kecuali kau tidak mau jadi menantu. Okey, Faz bilang sudah tidak mau jadi menantu lah. Sila. Surah 70 ayat 22-23. Surah 70 ayat 22-23. Surah 70 surah apa tahu? Al-Ma'arij. Al-Ma'arij ayat 22-23 terkait dengan solat daim. Alladzina hum fi salatihim daimun. Bunyi ayatnya. Alladzina hum fi salatihim daimun. Daimun itu selama-lamanya, mereka selama-lamanya dalam solat, sentiasa dalam solat. Itu terkait dengan yang kita sebutkan tadi, solat daim itu. Okey. Okey, terus kita Nah,
Inilah kekasih Allah. Nah, ini keadaan-keadaan kekasih Allah. Kekasih Allah ai orang yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Di mana rohaniah mereka, yakni akal dan hati mereka sentiasa berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, sekalipun dalam keramaian-keramaian yang beragam, ya, keramaian-keramaian yang beragam, yang penuh dengan lagha dan sebagainya. Berarti mereka tidak terpengaruh dengan keadaan, ya kan? Mereka lah yang mempengaruhi keadaan. Nah, begitu. Moga-moga Allah melimpahi rahmat dan nikmatnya kepada orang-orang seumpama ini. Nah, musannif mursyid kita mendoakan, mudah-mudahan kita di situ. Ya, Allah melimpahkan rahmat dan nikmatnya kepada orang-orang seumpama ini. Ya, ini orang-orang yang sentiasa menghubungkan rohaniahnya dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan sesiapa sahaja yang menghadapkan wajahnya kepada Allah, dan sesiapa saja yang menghadapkan wajahnya kepada Allah, menghadapkan wajahnya ai kembali kepada Allah. Menghadapkan wajahnya ai kembali. Ya, yang lain mengatakan menghadapkan wajahnya ai muraji'. Nah, kita belajar sudah istilah kembali, istilah muraji', kita belajar sudah. Jadi termasuk dalam doa musannif kita, ya, sesiapa sahaja yang menghadapkan wajahnya ai kembali kepada Allah, muraji' kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, termasuk muraji' itu adalah minta ampun. Minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Nah, Walid sudah ajarkan bahawa zikir nafsi sekurang-kurangnya 500 kali. Ya, dalam zikir nafsi itu kita muraji'kan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Betul kan? Okey. Dan mereka yang mencapai puncak ketinggian kerohanian. Begitu juga, ya, termasuk dalam didoakan oleh musannif rahimahullah taala, Maulana Mursyid Abdul Qadir Jalani rahimahullah taala, ya, mendoakan moga-moga kita mencapai puncak ketinggian kerohanian. Puncak ketinggian kerohanian kalau dilihat dari maqamat adalah siddiqin, ya, adalah siddiqin, benar. Siddiqin artinya benar kita dengan Allah, benar kita dengan agama. Nah, itu siddiqin, ya. Dan mereka yang mencapai puncak ketinggian kerohanian, puncak ketinggian kerohanian ai siddiqin. Nah, itu yang kita cari kan. Kita mau benar dengan Allah. Tidak benar dengan Allah itu nifak namanya. Benar dengan agama. Tidak benar dengan agama itu boleh jadi nifak, boleh jadi fasik. Ya. Adapun benar dengan agama itu adalah siddiqin. Benar dengan Allah, benar dengan agama. Faham kah? Nah, jadi kita perlu lihat diri kita sekarang, benarkah kita dengan Allah Subhanahu wa taala? Nah, banyak keadaan bukan kerana Allah, bukan untuk Allah, bukan tujuan Allah. Berarti kita tidak benar dengan Allah. Dengan agama, banyak keadaan kita bercanggah dengan agama. Ya, agama menyatakan haram berdosa, nah yang haram berdosa itu kita terlibat. Nah, berarti kita bercanggah dengan agama. Maka selama bercanggah dengan agama secara sengaja, nah itu kita tidak benar dengan agama. Betul kan? Nah, carilah peluang untuk kita benar dengan agama dan kita benar dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Benalah diri kita, ya, untuk benar dengan Allah Subhanahu wa taala dan untuk benar dengan agama. Nah, moga-moga kita selamat di dunia dan kita selamat di hari akhirat kelak, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Kemudian kata musannif syarahan yang ke-73, masuk kita syarahan yang ke-73, 73. Mau habis sudah ni. Habis ini alim semua orang. Kalau tidak alim, halim. Ya. Okey. Kata musannif, kadang-kadang Allah memberitahu kepada walinya. Kadang-kadang Allah memberitahu kepada walinya. Walinya ai orang yang sempurna hubungan dengannya. Ya. Jadi di sini istilahnya Allah memberitahu. Nah, agak unik itu.
Kalau Nabi, Allah memberitahunya melalui wahyu. Nah, itu satu faham. Ya. Pada hakikatnya Allah sentiasa memberitahu kepada Nabi, bukan saja melalui wahyu. Nah, jauh lebih besar melalui ilham. Ya, melalui komunikasi ilham. Ya. Nah, itu kita belajar sudah komunikasi ilham. Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha, itu dalilnya. Okey, jadi kadang-kadang Allah memberitahu kepada walinya, ai orang-orang yang sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Berarti ada komunikasi Allah Subhanahu Wa Taala dengan orang-orang yang sempurna hubungan dengannya. Dan medium komunikasi itu adalah ilham. Seperti mana kita baca dalil tadi surah Asy-Syam ayat 9. Ayat berapa? Ayat 8. Betulkah? 9 bah. Kau cari pasal bah. Surah Asy-Syam ayat 9. Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Nah, itu medium. Nah, Allah Subhanahu Wa Taala memberitahu walinya tentang apa? Tentang kesalahan seseorang lain. Ya. Allah memberitahu walinya, orang yang sempurna hubungan dengannya, tentang kesalahan orang lain. Ini situasi apa ya? Pernah kami pergi mau berjumpa dengan seorang hamba Allah, Tuan Guru Haji Ali namanya, di Siliau, Negeri Sembilan. Ya. Nah, Walid pernah belajar di situ. Dan kami datang 2-3 orang. Walid, ada seorang lagi kawan, dan 2 orang lagi kawan yang asing. Mereka berhajat mau berjumpa dengan Tuan Guru. Nah, belum lagi masuk rumah, Tuan Guru suruh pulang sudah. Assalamualaikum, kami kasih salam. Siapa tu? Waalaikumsalam. Siapa? Walid kasih tahu nama Walid. Sila, bilangnya. Nah, kami tidak masuk lagi sebab ada lagi yang lain. Nah, kalau kami berdua saja mungkin kami masuk. Nah, kami pun tidak masuk, Tuan Guru datang. Datang dia belum bercakap yang lain, bah. Kamu 2 orang pulang. Yang 2 orang tadi yang mau mengikut tadi pulang, suruh pulang dulu. Kami pun mau kasih tahu apa? Kasih tahu dia orang pulang dulu, bah, kamu orang. Nanti datang lagi. Nah, ketika kami berdepan dengan Tuan Guru Haji Ali, nah kami pun tidak mampu bertanya. Yang dia yang kasih tahu, orang itu begini, begitu, betul apa yang dia cakap. Paham tak? Nah, itu contoh. Dan cerita-cerita seperti ini sebenarnya banyak. Ya, sebenarnya banyak. Orang pergi berjumpa dengan Syekh Fulan suruh pulang, istighfar sekian banyak, mohon ampun Allah SWT, ni kemudian baru datang. Nah, macam-macam versi, macam-macam keadaan. Paham tak? Nah, jadi pemahaman kita lebih mudah kalau kita faham itu, untuk menyatakan, untuk memberitahu bahawa Allah Subhanahu Wa Taala akan bahkan memberitahu orang-orang yang sempurna hubungannya, sempurna hubungan dengan dia, kesalahan seseorang lain. Bukan berarti kesalahan, kekurangan atau apa saja yang perlu diperbetulkan tentang orang lain. Inilah yang kita maksudkan, ya, komunikasi rohaniah. Faham tak? Nah, komunikasi rohaniah itu boleh melibatkan Allah Subhanahu Wa Taala dengan walinya. Boleh melibatkan guru dengan muridnya. Ya, boleh melibatkan murid dengan gurunya. Nah, itu di antara bentuk-bentuk komunikasi rohaniah. Nah, disitulah kenapa dan mengapa, ya, dalam rohaniah, dalam kerohanian, perlunya kita berbai'ah dengan seorang ayah rohani. Nah, sekarang jawapannya kamu orang akan berdepan. Ya, perlu minta, perlu mohon, perlu mengangkat, perlu melantik, perlu berbai'ah. Nah, itu istilah kita. Dengan siapa yang kita mau membimbing rohaniah kita. Faham tak? Nah, itu sebabnya. Dan itulah sebabnya kenapa Walid kasih tahu kamu orang, perlu aku mohon untuk menjadi murid. Nah, itu. Faham tak? Nah. Betul ayat 8. Nah, berarti fas betul, bah. Boleh jadi menantu, bah, kalau begitu. Nah, tadi tidak boleh jadi menantu, sudah. Sekarang boleh balik. Bolehlah. Okey. Faham kah? Sama ada, kata musannif, sama ada berkenaan perkataan. Nah, tadi faham tak kamu orang? Faham tak tadi berkenaan dengan ayat
kadang-kadang Allah memberitahu kepada walinya tentang kesalahan seseorang lain. Itu faham tak? Jadi jangan kamu orang bebel-bebel panjang ya. Bila wali tahu kamu orang buat salah apa. Nah, ini khusus untuk kamu orang ya. Yang menjadi muridku, yang menjadi anakku. Nah, aku tahu saja kesalahan kamu orang itu apa. Ya? Nah, jika aku bebel-bebel, jangan kamu orang mau lawan. Tahukah? Jangan derhaka, tahukah? Kenapa? Karena aku bebel apapun untuk kebaikan kamu orang. Tidak ada kepentingan diriku sedikit pun, tahukah? Nah, jangan kau memberontak saja. Kopi sepatutnya manis, kau taruh garam kasih mesin kopiku. Jangan. Okey. Lagi, sama ada berkenaan perkataan. Nah, sama ada berkenaan perkataan, artinya apa? Arti Allah akan memberitahu kepada wali-walinya, ai orang yang sempurna hubungan dengannya, ya, tentang seseorang yang lain, berkenaan dengan perkataan. Jika ada perkataan-perkataan yang salah, cakap-cakapnya yang salah. Perbuatan, nah demikian juga perbuatan. Jika ada perbuatan-perbuatannya yang salah. Fikiran, nah termasuk fikiran. Jika ada bentuk fikirannya yang salah atau niat seseorang itu, bahkan sampai kepada niat. Ya. Nah, jadi sebab itu Walid cerita tadi yang Walid berdepannya Tuan Guru Haji Ali. Nah, dia tahu saja niat. Ya, niat dua orang tadi datang tu tahu saja dia. Nah, dia suruh pulang dulu, Pak. Nanti datang lagi dengan niat yang betul bilang. Dengan masya-Allah. Okey. Oleh itu Allah masukkan Allah masukkan ke hati walinya. Allah masukkan, campakkan ke hati walinya. Ke hati ai rasa dan perasaan. Kita advance sudah. Ya. Kita tidak terhenti dengan istilah hati saja. Kita advance sudah. Hati adalah rasa dan perasaan. Berarti Allah masukkan, ai campakkan ke dalam rasa dan perasaan walinya, ai orang yang sempurna hubungan dengannya itu rasa ingin mempertahankan keagungan dan kedaulatan Tuhannya. Ya, Allah akan masukkan rasa untuk mempertahankan keagungan dan kedaulatan Tuhannya. Keagungan, nah kita tidak perlu terjemah lagi di sana. Kedaulatan berarti hak kekuasaan. Ya. Kedaulatan berarti hak kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Nah, sebab itu, bila kita bercakap dengan orang, nanti orang bilang kau jangan cakap begitu, salah kau bercakap begitu. Nah, itu berarti dia mempertahankan kedaulatan Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Nah, kita bercakap sesuatu yang menyalahi, dia bilang jangan bercakap begitu, ini boleh murtad kau bercakap begitu. Nah, sepatutnya kita terima. Ya. Kenapa? Kerana pertama dia mempertahankan kedaulatan hak Allah Subhanahu wa taala selain daripada keagungan Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Nah, begitu. Nah, selain itu nabinya dan agamanya. Jadi Allah mencampakkan keinginan, rasa dan perasaan ingin mempertahankan ya nabinya dan agamanya. Jadi kau datang dengan perkara-perkara yang salah, bersabit Tuhan, bersabit agama, nah dia lantas-lantas akan mempertahankan, lantas akan menegur kau. Ya, sekalipun kau tidak bercakap, dia tahu sudah. Dia nampak sudah. Ya, fahamkah? Nah, itu. Jelas. Api kemarahan zahir dan batin mereka. Api kemarahan. Nah, ini sastra. Api kemarahan zahir dan batin mereka. Zahir berarti jasmani mereka, batin berarti rohani mereka. Siapa? Ya, orang-orang yang sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, orang yang sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala tidaklah bermaksud tidak ada kemarahan, tetapi kemarahan mereka maupun kemarahan mereka maupun kedamaian mereka semuanya tertakluk kepada Allah Subhanahu wa taala. Okey. Api kemarahan zahir ai jasmaniyah dan batin ai rohaniyah mereka.
makin meluap-luap dengan perasaan hendak membela Tuhannya, nabinya dan agamanya. Jadi biasanya para ahlilah ataupun orang-orang yang sempurna hubungan dengan Allah, dia akan marah, mereka akan marah dan mempertahankan apabila sabit dengan Tuhan, sabit dengan agama, sabit dengan nabi. Fahamkah? Nah, itu keadaannya. Nah, apabila mereka bangun mempertahankan, nah di sana kerana mereka merasa marah secara jasmani dan marah secara rohani. Faham tak? Nah, itu kita mau cerita apa di sini? Kita mau sebutkan, musannif mau menceritakan, mau mengajar kita tentang tabiat orang-orang yang sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Tabiat para wali Allah Subhanahu wa taala langsung maupun tidak langsung. Nah, ini berarti mereka bukan marah orang itu buat salah, mereka bukan marah orang ini buat dosa, mereka bukan marah orang itu curi, mereka bukan marah orang itu. Nah, mereka tidak akan marah itu. Ya, yang mereka marahkan apabila kau mempersekutukan Tuhan, ya, kau mempersendakan Tuhan dan kau mempersendakan agama atau Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fahamkah? Nah, adapun pandangan mereka terhadap orang-orang yang salah adalah pandangan kasih sayang. Ya kan? Nah, kesian Mizi. Kan? Umur sudah 17 tahun. Masih lagi mau mengurat-mengurat, tidak ingat mati kah misalnya. Kan? Kesian bangkil. Kan? Masih lagi begini. Tidak kembali dia pada Allah SWT lagi kah misalnya. Nah, pandangan-pandangan kasih sayang, faham kah? Nah, kerana itulah mereka akan mengajakmu, memimpinmu, membetulkanmu, gitu kan? Menyambut tanganmu, tarik kepada Allah Subhanahu wa taala dan sebagainya. Faham kah? Nah. Jam berapa sudah? Kemudian kata musannif, macam mana kesenangan dapat dirasai? Nah, macam mana kesenangan dapat dirasai jika penyakit masih ada zahir dan batin? Macam mana ai bagaimana? Macam mana ai bagaimana kesenangan? Kesenangan ai kedamaian, ketenangan, ya. Bagaimana kesenangan ai kedamaian, ketenangan dapat dirasai? Dapat dirasai ai boleh dicapai. Ya, dapat dirasai ai boleh dicapai jika penyakit masih ada ai pada zahir ai jasmaniah dan batin ai rohaniah. Nah, arti mudahnya adalah penuh dengan zahir dan batin kita, rohaniah dan jasmaniah kita penuh dengan penyakit-penyakit rohaniah. Macam mana kita mau mencapai kedamaian? Macam mana kita mau mencapai ketenangan? Nah, di sanalah sebabnya. Ya, orang tanya kita, oh dia serabut, dia bilang serabut, tension, stres dan sebagainya. Nah, kita pun bilang dia zikirlah, berzikir menenangkan hati. Dia zikir daripada awal malam sampai mau subuh. Dia zikir banyak, tapi tidak juga menenangkan hatinya. Faham tak? Nah, jawapannya kenapa? Dia berzikir sudah. Dari buka malam sampai pagi dia zikir sudah. Tapi tidak menenangkan hatinya. Nah, apa jawapanmu? Faz? Fahamkah soalannya? Tidak faham soalan? Nah, kau bilang Walid, rasa tidak tenang, serabut, tension, stres. Nah, Walid bilang Faz, kau zikir, menyebut nama Allah. Nanti kau akan tenang. Nah, kau pun zikir. Zikir saja, pegang tasbih tanpa berhenti. Subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, Allah. Dan macam-macam kau zikir. Nah, sampai subuh kau tetap tidak tenang. Stres juga, serabut juga. Tahu kenapa? Tahu kenapa? Nah, nantinya kalau ada orang lain yang bertanya kepada kau pun itu yang kau perlu tahu. Kau perlu jawab itu. Kenapa? Tahu? Tidak. Nah, dia zikir sudah. Allah menyebut dalam Quran, ala tatma'innal qulub illa bidzikrillah. Tidak ada yang menenangkan hati melainkan dengan mengingati Allah. Nah, ini berarti mengingati Allah akan menenangkan hati. Nah, jadi kita suruh si Faz kerana dia tidak tenang, kita suruh dia zikir. Dia pun zikir daripada selepas Isya sampai subuh. Tetap tidak menenangkan hati juga.
kan? Serabut juga, tension juga, stres juga kepada Bashir Ahmad yang lari meninggalkan dia bersama 20 orang anak. Kau beranak sampai 20. Nah, kau pun jadi tidak tenang. Jadi kenapa? Kenapa kau tidak tenang sedangkan kau berzikir sudah? Apa? Nah, pandai sudah. Kerana ada penyakit rohani, ya. Kerana dalam dirinya siapapun dia masih ada penyakit rohani. Nah, penyakit rohani itulah yang menyebabkan kita tidak mencapai ketenangan sekalipun kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Sekalipun kita menyebut nama Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi dari segi prosesnya kita perlu faham apa? Penyakit itu perlu disingkirkan, penyakit itu perlu dibuang, penyakit itu perlu dirawat, ya, sehingga tidak ada penyakit pada rohani kita dan jasmani kita, dan kemudian baru kita menghubungkan diri kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, implikasinya nanti adalah ketenangan, kedamaian. Faham tak? Nah, begitu, Pak. Jadi katanya bagaimana kesenangan, kedamaian dan ketenangan dapat dirasai, dicapai jika penyakit. Nah, penyakit kita belajar ada 3. Apa, Sofia? Nah, penyakit itu namanya syirik, penyakit itu namanya nifak, penyakit itu namanya fasik. Nah, ketiga-tiga penyakit itu perlu dibersihkan daripada rohaniah kita. Ya. Baru kemudian nanti kita akan mencapai kedamaian, mencapai ketenangan apabila kita menghubungkan diri kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Sekalipun dengan zikir. Begitu kan? Apalagi fikir. Paham enggak? Nah, begitu. Nah, jadi jika penyakit itu masih ada pada zahir, pada jasmaniah dan pada rohaniah, nah itu perlu dibersihkan dulu. Ya, perlu dibuang, dibersihkan atau dirawat dan sebagainya. Demikian juga dan macam mana bagaimana tauhid. Tauhid. Nah, ini satu lagi istilah orang yang tidak belajar tidak akan faham. Ya. Tauhid. Tauhid artinya apa, Mizi? Tauhid artinya kesatuan iman, Islam dan ihsan pada diri kita. Nah, itu tauhid. Ya. Bagaimana kita menyatukan iman dan ihsan, iman, Islam dan ihsan dalam diri kita, berjalan seiring, bukan dalam keadaan-keadaan terpisah. Nah, itu tauhid. Selagi mana dalam keadaan terpisah, iman itu berasingan, Islam berasingan, ihsan berasingan daripada diri kita, nah itu sebenarnya tidak tauhid. Ya. Jadi, dan bagaimana tauhid dapat dicapai. Tauhid kesempurnaan tauhid maksudnya. Ya. Dan macam mana bagaimana tauhid. Macam mana mudhabit tadi? Kesempurnaan tauhid. Nah, begitu. Dapat dicapai jika masih ada kecenderungan, jika masih ada di dalam diri kita kecenderungan untuk mempersekutukan Allah yang boleh membawa kepada kufur dan menjauhkan seseorang itu dari Allah. Ya, persoalannya bagaimana kita boleh mencapai tauhid jika dalam diri kita masih ada kecenderungan untuk kufur kepada Allah SWT, masih ada kecenderungan untuk syirik kepada Allah SWT. Nah, ini berarti tauhid tidak akan dicapai selama-lamanya. Nah, begitu. Kemudian kata musannif, dan bukankah, ini bentuk pertanyaan semuanya, dan bukankah ini sikap, ini bukankah ini, nah ini dulu. Apa ini? Ya, apa tadi? Penyakit syirik, penyakit nifak, penyakit fasik dalam diri. Yang keduanya tidak bertauhid kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak bertauhid berarti tidak menyatukan iman, Islam dan ihsan pada diri. Bukankah ini, nah ini merujuk kepada yang kita sebutkan tadi. Sikap berarti pribadi. Ya. Sikap adalah salah satu daripada elemen kepribadian, elemen syakhsiah, gitu kan? Nah, elemen syakhsiah ada berapa? Apa, Mizi?
Elemen syakhsiyah, elemen kepribadian ada 3. Sikap, perangai dan tabiat. Ingat ya, jangan lupa. Kau Mimi jangan lupa ya. Kau mau makan tuhau kah? Mau makan belacan kah? Nah itu terserah kau. Tapi jangan lupa, okey? Nah, good. Jadi, dan bukankah ini sikap kepribadian yang dipunyai oleh musuh, yaitu iblis yang dilaknati Allah Subhanahu wa taala. Tidakkah kita tahu? Jadi ayatnya bukankah? Nah, kita bawa kepada 3. Tidakkah kita tahu bahawa syirik kepada Allah, tidak bertauhid kepada Allah, mengotorkan rohaniah dan jasmaniah kita merupakan kepribadian daripada musuh kita, musuh Allah dan musuh kita, yaitu iblis yang dilaknati oleh Allah SWT. Nah, musuh kita adalah iblis. Allah memberitahu begitu di dalam Al-Quran. Inna aduwi wa aduwakum. Sesungguhnya iblis itu musuhku dan musuhmu. Kan? Fattakhizuhu aduwa. Maka hendaklah kamu jadikan dia sebagai musuh. Jangan kau jadikan dia sebagai teman, kawan, rakan. Nah, berarti jangan kita ambil perkara-perkara yang memang menjadi apa? Menjadi racun iblis, ya, menjadi alat iblis untuk merusakkan hamba-hamba Allah. Nah, apa alatnya? Meniupkan syirik, meniupkan fasik, meniupkan nifak dan meniupkan fasik kepada kita hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala. Dan selanjutnya, ya, meniupkan pemecahan terhadap tauhid di dalam diri kita. Nah, itu sikap iblis, itu kerja iblis, dan itulah racun iblis. Justru jangan kita ambil dia menjadi teman. Jangan kita ambil racun-racunnya dipakaikan dalam diri kita. Nah, begitu maksudnya. Okey. Dan kemudian kata musannif, dan sikap yang dipunyai, begitu juga sikap yang kita sebutkan tadi, dipunyai oleh orang-orang munafik. Nah, dipunyai oleh orang-orang munafik. Nah, jangan kita pakaikan kepada kita sikap-sikap yang dipunyai oleh orang-orang munafik. Nah, pakai dalam diri kita sifat mukmin. Nah, ada sifat mukmin. Ya, jangan dipakaikan kepada diri kita, ke dalam diri kita sifat-sifat munafik. Berarti jangan menjadi bagian daripada syakhsiyah, jangan menjadi bagian daripada kepribadian kita. Nah, sikap kita, perangai kita, tabiat kita. Nah, jangan ada munafik di sana. Gitu. Ya. Yang bakal akan dicampakkan ke neraka, di mana yang munafik itu, ya, yang munafik maupun yang mengikut iblis kita sebutkan tadi, bakal akan dicampakkan ke neraka, nanti di akhirat dicampakkan Allah SWT ke dalam neraka yang paling bawah, bahkan neraka itu paling bawah dan kekal di dalamnya selama-lamanya, dan kekal di dalam neraka itu. Paling bawah menggambarkan kedahsyatan. Ya, innal munafiqina fid darkil asfali minan nar. Itu berdasarkan dalil Al-Quran. Sesungguhnya orang munafik itu akan diazab di dasar api neraka. Nah, dasar merupakan tempat yang paling azab daripada seluruh tempat di dalam Al-Quran. Allah menceritakan itu. Nah, jadi balik kepada persoalan tadi. Nah, jika kita faham penyakit ini akan merusakkan rohaniah dan jasmaniah kita. Nah, jika kita faham tauhid tidak boleh dicapai, ya, tauhid kepada Allah tidak boleh capai selama mana kita mempersekutukan Allah. Kita mempunyai kecenderungan untuk mempersekutukan Allah Subhanahu wa taala. Nah, justru apa yang kita perlu lakukan? Jawapannya mudah saja. Kita perlu meninggalkan, membuangnya, dan kemudian membersihkan rohaniah kita, ya, tahap demi tahap, sehingga kita mencapai kebersihan rohaniah itu. Fahamkah? Nah, untuk tahap demi tahap itulah maka kita mulakan dengan zikir nafsi. Nah, di samping fikrah, fikir, nah, ilmu menunjukkan kepada kita jalannya. Sekarang ilmu menunjukkan kita jalannya. Apa yang kita perlu lakukan? Nah, sementara zikir, nah, kita mulakan dengan zikir nafsi. Nah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala melimpahkan pertolongannya kepada kita, membantu kita, memberi kekuatan kepada kita untuk membersihkan rohaniah dan jasmaniah kita. Ya, membersihkan akal, membersihkan hati. Selanjutnya membersihkan rasa dan perasaan kita. Nah, kemudian diimplementasikan kepada jasmaniah kita, ya, menjadikan tindak tanduk kita apapun bersih di sisi Allah SWT dan menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Nah, kemudian kita berhenti di situ, maka oleh itu kata musannifullah alamu biswabihi au kama qala. Ada soalan kah?
Ha. Macam mana kita tahu dia infak, okey? Di situ ada perbezaan sikit. Ada pandangan kita katakan di situ. Ya. Orang itu tak pernah sembahyang, tak pernah puasa. Dalam arti kata yang mudah, sentiasa derhaka kepada Allah Subhanahu Wa Taala lah, kan? Kemudian kita, wajarkah kita pergi kenduri, dia jemput kita kenduri, kahwin, wajarkah tidak wajar? Itu pertanyaan di sudut itu, kan? Nah, kalau kita bercakap dari sudut fake-nya semata, mengkabulkan panggilan jemputan orang itu wajib. Itu dari sudut fake. Ya. Tapi kalau kita gabungkan dari sudut adab, di sana ada penelitian, ada pandangan yang lain. Nah, pandangan yang lain mengatakan jika kita hadir, mampu mengajak dia, membawa dia, menarik dia kembali kepada Allah SWT, maka di sana harus kepada kita. Itu pandangan secara tasawuf, secara adabnya. Tapi jika kita yakin yang kita pun tak mampu nak ajak dia balik kepada Allah Subhanahu Wa Taala, sedangkan di dalam sana ada hal-hal yang memudaratkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala, maka para ulama kata harus kita tinggalkan. Berarti harus kita tidak hadir. Nah, jadi pandangan-pandangan dalam ilmu tasawuf itu pada saya lebih relevan, lebih sesuai dengan wakil kita hari ini. Ya kan? Nah, kadang-kadang kita hadir tu dengan kita nak menunjukkan muka kita. Nanti kita berkomunikasi dengan dia, dia pun ada pandang kita pun komunikasi dengan dia akan mendengar pandangan-pandangan kita, ajakan-ajakan kita. Mungkin kita berfikir begitu. Ya. Hal ini dibincangkan juga dalam fiqh dakwah sebenarnya. Dalam fiqh dakwah dibincangkan. Jadi maksud yang lebih mudah adalah sekiranya kita nanti boleh mempengaruhi dia, mengajak dia balik kepada Allah, harus kepada kita, silakanlah. Tapi kalau kita sendiri pun tak ada kemampuan apa-apa untuk mengajak dia balik kepada Allah, sedangkan nantinya ada kemudaratan ke atas iman kita, itu lebih baik kita tinggalkan. Macam itulah pandangan-pandangan yang ada. Kan? Dan kita tak nafikan keadaan itu adalah keadaan kita hari ini lah. Kan? Macam-macam ragam lah. Siang marhaban, malam pergi karaoke. Kan? Siang marhaban penuh untuk lebay. Selawat lah apa semua. Malam pergi buka-buka maghrib saja. Kungkam. Jadi ini fenomena lah. Kita katakan fenomena, dan ilmu yang kita belajar daripada disiplin rohaniah, disiplin tasawuf, disiplin fiqh, disiplin usuluddin, kita perlu gabungkan untuk meletakkan diri kita di posisi itu tadi. Macam itulah kurang lebih. Wallahu a'lam. Dia duduk di kita lah. Kan? Saya sendiri pun ada kenduri yang saya rasa okey, ada kenduri yang saya rasa ngawut kan? Jadi once bila saya tak ada confident, saya pun tak terlibat lah. Bahasa mudahnya lagu tu lah. Fiqh pun tidak menghukumkan wajib qat'i. Ya kan? Dia ada hukum yang wajib qat'i dan ada yang hukum yang wajib zanni. Wajib berasaskan kepada zan, bukan wajib berdasarkan kepada qat'i. Jadi menghadiri jemputan itu adalah wajib zanni, bukan wajib syar'i. Jadi ada sebab yang boleh, ada sebab yang tidak boleh. Jadi pengaruh dia adalah pengaruh ilat dan wad'i kepada sesuatu keadaan. Kita nak pergi bencana, kita lebay di atas kepala, mereka duduk joget depan tu, kita nak pergi bencana. Misalnya lah kita katakan. Jadi keadaan itu tidak mengizinkan kita. Jadi batal lah hukum wajib tu tadi. Kecuali hukum qat'i. Hukum qat'i itu lain lah. Macam sembahyang 5 waktu qat'i, tak boleh bertikai dah. Dengan begitulah hal-hal yang qat'i. Tak boleh bertikai lah. Nak bertikai macam mana? Itu kan. Alhamdulillah. Baik, terima kasih. Ada soalan lain? Kamu orang ada soalan kah? Tiada soalan? Alim semua sudah. Ya. Pengawal kerohanian bagi diri sendiri atau masyarakat yang ada di sekitar? Ada dua keadaan lah. Jadi sebelum kita menjadi pengawal kerohanian kepada masyarakat, tentu-tentulah kita menjadi pengawal kerohanian kepada kerohanian kita sendiri. Begitu. Sehingga Allah mengangkat kita menjadi pengawal kerohanian kepada masyarakat. Kan? Dia ada tertib dia. Dia ada tertib dia yang wujud di dalam kerohanian itu sendiri.
Ya. Wujud dalam kerohanian itu sendiri. Kita tak akan faham melainkan kita menjadi ahli rohaniah. Melainkan kita berada di posisi ahli kerohanian. Baru kita akan faham. Sekarang kita baru nak masuk ke dalam keadaan ahli kerohanian. Dan sehingganya nanti kita menjadi ahli kerohanian, kita akan faham sendiri. Ada keadaannya begini, ada keadaannya begini, ada keadaannya begini. Macam tu. Faham? Jadi kalau kita sebut dalam bahasa yang paling mudah, ibu mengawal rohaniah anaknya. Kenapa? Kerana rohaniah ibu tu sudah berada di posisi menjaga orang lain. Betul kan? Faham tak? Macam tu. Jelas? Jadi keadaan yang sama akan berlaku dalam konteks terbuka. Itu saja. Ayah pun sama. Mengawal kerohanian, bukan mengawal jasmani anaknya saja. Tak bagi anak main game sampai leka-leka main telefon. Itu mengawal jasmaniahnya. Dalam masa yang sama perlu mengawal rohaniahnya. Ya kan? Nah, pasal apa? Pasal itu adalah waqi'. Itu adalah keadaan ibu, ayah dan sebagainya dengan anak-anak. Sisi lain nanti Allah mengangkat kita menjadi mengawal rohani orang terbuka. Sama saja keadaannya. Itu maklumat awal lah, maklumat. Sebagai maklumat semata, bukan rasa dan perasaan kita lagi. Okey? Allah. Okey. Ahlillah, ardillah, arif billah. Okey. Arif billah itu adalah pengetahuan. Arif billah adalah pengetahuan. Ahlillah adalah gelaran. Jadi bezanya, ahlillah lazimnya adalah arif billah. Lazimnya. Itu kan? Dan satu lagi apa? Ahli ma'rifah. Ahli ma'rifah adalah pengetahuan. Jadi dalam arti kata yang mudah, ahli ma'rifah itu adalah orang-orang yang mencapai pengetahuan tentang Allah Subhanahu wa taala. Dan arif billah adalah ahli ma'rifah. Lebih tepat begitu. Lebih tepat begitu. Ada kaitannya, Lebih tepat begitu. Tapi yang kita baca tadi daripada perspektif kitab kita tadi itu menjurus kepada gelar-gelar, gelar-gelar yang dijolokkan kepada para ahlillah ini berbagai. Itu salah satunya yang kita sebut tadi, ahlillah pun dia, ahlil ma'rifah pun dia, arif billah pun dia. Kadang-kadang begitu. Tapi dia spesifik jugalah. Maksudnya orang-orang kerohanian saja tahu siapa arif billah. Orang-orang kerohanian saja tahu siapa yang ahlillah, gitu kan? Jadi semuanya menjurus kepada para ahli kerohanian yang memahami tentang kerohanian. Begitu. Jika tidak, ahli biasa, orang-orang biasa ni dia faham macam biasa, kan? Naik motor dia panggil Pak Long, kan? Dia panggil Pak Long. Orang yang faham kita dia panggil kita ustaz. Begitulah bahasa mudahnya, kan? Orang yang faham kita, kenal kita, dia panggil kita ustaz, kan? Ataupun dalam komuniti kita panggil kita walid. Tapi bila kita keluar pergi ke pekan sana, dia panggil Pak Long. Fahamlah tu, kan? Jadi kerana mereka tidak ada keterikatan dengan kita dari sudut kerohanian dan sebagainya, dia panggil Pak Long, kan? Yang lain pula keadaan-keadaan lah panggil abang. Dia nampak muda lagi, dia panggil abang. Begitulah. Suasana itu dia akan berbeza sesuai dengan keadaan pemahaman satu-satu komuniti. Boleh kita sebut, faham kan? Macam itulah. Jadi komuniti rohaniah dia akan faham tentang bagaimana perkembangan rohaniah. Gitu. Okey. Okey ya? Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعم الله من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم. أقم الصلاة.